Афотосахьа згәыдзыҳәҳәало Ӡабуль Амҷԥҳа Лаҭатәи атрагедиа илцәалаӡит лашьа гәакьа Ваниа Амҷба ихәыҷқәа Беслани Гәындеи иԥшәмаԥҳәыс Марина Нанбеи. Ԥхынҷкәын 14 рзы авертолиот ала Гәдоуҭаҟа ацара Гәында лани лареи ирҭахымызт, цәалашәарак рымазшәа, аха Беслан аԥсҭазаара дахыццакуашәа уахь ацара иҭахын ҳәа азгәалҭоит Ӡабулиа. Иабду иҩныҟны иаб иашьа иҟны дыҟан Џьгьарда. Аҩныҟа сымцар ауам иҳәан, дрышьҭит уахь Тҟәарчалҟа. Беслан дахьцаз Тҟәарчал алажьра иалагеит. Алажьра ианалага, мама, ҳшәоит, ҳалга, Гәдоуҭаҟа ҳга ҳәа аӷьаҵәыӷьаҵәра далагеит. Дӷьаҵәыӷьаҵәуа даналага, ларгьы лыӡбеит, нас ҳцап ҳәа. Лхәыҷқәа раб иалҳәеит сашьа, абас ауп, ҳцоит уаҵәы. Авертолиот уаҵәы ицоит лҳәеит, абас ҳахьӡаны ҳцоит. Амала, лҳәеит, егьи сашьагьы уа ҩыџьа сашьцәа Тҟәарчал инхон. Амала уашьа иоумҳәан, лҳәеит, уашьа иуҳәар ҳаишьҭӡом, лҳәеит. Сашьа хшара димаӡамызт. Ахшара димам ҳәагьы ҳамҳәаӡацызт, избанзар арҭ ҳахьрыхәаԥшуаз, егьырҭгьы рыман сашьцәа, иҳамҳәаӡацызт, егьҳаҿаҳмыршәаӡацызт. Бара иасҳәап, баҟәыҵ, мамоу иоумҳәан, уангьы уабгьы рнысҳәатәқәеит. Сани саби усс исымоума, аха. Нас ас данқәыл, иеимҳәаӡеит. Ашьҭахь авертолиот аан инеит ҵаҟа лбаа иахьҭалоз. Ари сашьа издырӡом, игәқәа иччаӡамызт, дышьҭан. Авертолиот ианҭалоз ижәдыруоуп, уа аҭалара имариаӡамызт. Ари аҷкәын Беслан дрымгар ҳәа дшәан, ауаа рацәазшәа аниба, иамкыр ҳәа дшәан, ашьҭаҟа дцеит. Убри аамҭазы саб иашьа Џьгьарда инхоз убра авертолиот анышьҭԥраауаз убра дыҟан. Убыс леиҳәеит ахәыҷқәа ран, Марина иеимаҵәаз. Бымцан, Марина, бабхәа ԥхыӡ дызбоит, аԥхыӡ цәгьақәа збоит, баҟәыҵ, бымцан, иҳәеит. Диадиа, саргьы исҭахӡам ацара, аха Беслан ашьҭаҟа дҭалахьеит, шәызҭгозар сцаӡом, лҳәеит. Ари Гәында мцацәа ашә аҟны дгылан, лҳәеит, абра лан, мама, ҳамцап, дадук ииҳәо маҳаӡо, мама, ҳамцап, дадук ииҳәо маҳаӡо шылҳәоз. Аригь цәгьала мчыла, лхәыҷ уахь данҭаха, нас ишԥаҟалҵаз, мчыла дыҩнҭалан ицеит. Уи аҽны зыԥсҭазаара ҿахҵәаз Беслан 10-тәи акласс аҿы дтәан. Гәында лакәзар ашкол далган, афилологиатә факультет аҭаларазы даҽа ԥышәарак лзынханы иҟан. Аҷкәын есқьынгьы иҟоуп иҭынчу, иҟоуп иццакҩу, дыццакҩын. Аха ус иҽникылалон егьи. Ус сҳәон, уара, Билга иҟоу удыруоу? Уара уаб иашьа уи шәыдынхало ахшара имаӡам. Уара ҩ-ҭаацәарак унапы иануп, убри удыруама анысҳәа, хьаас иҟабымҵан, иҳәеит, маа ҳәа сакәымзар. Маа, хьаас иҟабымҵан, иҳәеит, ҩ-ҭаацәарак ракәым, иҳәеит, сара амч сымоуп, иҳәеит, 10 ҭаацәаракгьы ныҟәызгоит. Уи изын бгәы рҭынч. Дгәыбылҩын цәгьалаҵәҟьа. Уи иагьа уҳәан, аӡӷабгьы аҷкәынгьы ранашьҭрагь рабашьҭрагь бзиа ирымбо, аха ари аҷкәын иаҳа иабашьҭрахь иҽадикылон. Егьи иаҳа, нас, ланашьҭрахь. Даҽакала дыҟан, лара дыҟәымшәышәын, дуаҩ татан. Абри лыбжьы неиҵыхны дцәажәо лани лаби рҟынгьы исмаҳацызт, ҳа ҳаргьы ҳмаҳаӡацызт. Абас акәын лыҟазшьа шыҟаз, аӡәы заҵәык иҳамаз. Ҳани ҳаби ԥшьҩык аҷкәынцәа ахьрымаз, саҳәшьагьы Ҷлоу дрымоуп, уигьы ҷкәынцәоуп илымоу. Абри лакәын сани саби рганахь аӡӷаб ҳәа иҳамаз. Уи аӡәыкгьы аӷәахымга дааҳамеигәыцәан. Авертолиот шҭархаз заҳаз Ваниа уи аамҭазы иҭагылазаашьа атәы аиҭаҳәара уадаҩуп, уи збаз еиҭарҳәоз ахаан ирхамышҭуа хҭысуп ҳәа азгәалҭоит иаҳәшьа. Ари сашьагьы иалидыраауеи арҭ Гәдоуҭаҟа ицеит ҳәа? Авертолиот анкаҳа, ари сашьа зҭаацәа ҭахаз. Абри арахә еиԥш дхәаауеит, ажәлар абри каҳаит анырҳәа, егьи сашьа еиҵбы иоуп исҳәо, хшара дызмам. Уара узырхәаауеи, иҳәеит, зҭаацәа ҭахаз, иҳәеит, даҽакала имҩаԥыргоит, иҳәеит, уара ухы шԥамҩаԥугои, иҳәеит. Дааччан, ҳа ҳтәқәагьы убри ыҟоуп, иҳәеит. Иабоура, исҳәан, уара авертолиот иҭан, иҳәеит. Уара изушьҭи, иҳәан, изысшьҭи, иоумҳәан сашьа ҳәа дансыдкыла исымҳәаӡеит. Ӡабуль Амҷԥҳа Лаҭатәи атрагедиа аан лашьа иҭаацәа шҭахаз иаразнак илмаҳаӡеит. Аҟәа ҳалыргеит. Аҭыԥ ԥсахларала. 120-ҩык анҭ Ҳашьцәа арахь иааргеит, 120-ҩык наҟ ҳаргеит Ӷбала. Декабр 10 рзы. Авертолиот каҳаит декабр 14. Ари са исыздырӡомызт, исмаҳаӡацызт. Салҵит, аха абас сзалахазгьы уи дара зегьы ари усҳәон. Ашьҭахьы уа Смамида лыԥҳа цәагьы иҟан, абри исмаҳар амуа иҟалеит. Нас ус сарҳәеит сара, лани Гәындеи роуп иҭахаз, аҷкәын иаб иҟны дыҟоуп ҳәа иаҳа лгәы лыжьжьап ҳәа. Сара Џьгьарда салҵны, Тҟәарчал, аибашьра анеилга Тҟәарчал саннеи, сашьа данаасԥыла, Жакьа абри леиуа. Уара, Ваниа, нас ианымцацәа есқьынгьы Бесланчик аҳа пилка акәын илҳәоз, пилка дабаҟоу сҳәан. Хьаас дҟамҵан уахь, иҳәеит, иани иаҳәшьеи дрыцуп, иҳәеит. Анжела лацала лхәыҷқәа, лаб хәынтә ихәыҷқәа рзын ианлаҳа, Тҟәарчал дцеит, декабр 14 рзын авертолиот ҭахеит. Ианвар, убри ашықәсан, ианвар 27 рзын аԥсҭазаара далҵит абарҭ рыҵыхәала. Лгәы изымчҳаит. Џьгьарда иназыркын Тҟәарчал, сашьеи лареи шьапыла ада уаҳа бызлацоз абри ахҭыс анлаҳа. Сшәышьҭаргалааит шылҳәоз Тҟәарчал дцеит, сшәышьҭаргалааит шылҳәоз Џьгьарда дааит. Дахьнышьҭалаз лыԥсҭазаара далҵит. Ваниа 2004 шықәсазы иԥсҭазаара далҵит. Аибашьра ахьаа ӷәӷәа шизаанагазгьы, амчқәа иԥшаауан ажәала сгәы ашьҭыхразы ҳәа азгәалҭоит Ӡабулиа. Сара саннеилак, иара сирӷәӷәон, иара дсабжьон. Иара дсабжьон. Ушԥаҟоу, нас, хар сымаӡам, иахьа ҳәа сыҟоуп. Шәа шәахьсымоу исыбаргәузеи? Урҭ ҭахазар шәа шәыҟами, сашьа ихшаз ыҟами? Егьи сыԥшәма ԥҳәыс лҭаацәа ыҟами, зегь сҿыми, зегь шәысҿыми? Аҳаи, сгәы касыжьӡом. Ба бгәы камыжьын, ба бӷәӷәанаҵы быҟанаҵ, бсывагыланаҵы. Сашьа иԥацәа сывагылан, сашьцәа сывагылан, са сыӷәӷәоуп. Уаҩ дызнымиаз сыннымиаӡеит, зегь зыниаз саниеит ҳәа. Иара сирӷәӷәон сара. Иара дыҟанаҵы, иара имчи илшареи иԥсшьара лоуп сара иахьа уажәраанӡагьы абра сааиртә еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз. Аабатәи акласс аҿы итәоу Аманда Мчԥҳа лабду иашьа иҭаацәа роуп зыӡбахә ҳҳәо ари анҵамҭаҿы. Лара ԥхынҷкәын 14 рзы ажәҩан иалаблыз ирызкны ажәеинраала лҩит. Лаҭатәи ахлыбӡах. Ажәлар усҟан ауаа еизыргеит, рыбжьы рдуны иагьрыларҳәеит, аӷа дааигәахоит ушьҭа, шәдәықәлароуп уаҵәы шәахьа. Ажәлар рыҩнқәа рахь еихеит, ирласныгьы рҽеиқәдыршәеит, адырҩаҽны џьарак еиқәшәеит, аҳаирплан иагьеицҭалеит. Иҟан уаҟа абыргцәа, зыгәқәа шәозгьы ҭакәажәцәа, зцәа зтәымыз аҭыԥҳацәа, зхәыҷқәа зцызгьы анацәа. Уажәшьҭа ҳаиқәырхоуп ҳара, сыԥшқа, умшәалан уара. Мап, сан, сшәаӡом ушьҭа, сыцәоит, сылақәа хҩа бара. Ажәлар ус ԥхьаҟа ицон, ршәарагьы еиҳа еиқәтәон, зегьы ҭынчран ус, аха идәықәиҵеит ахы ҳаӷа, арҵәааҳәа абжьқәа аагеит, аҳаирплан амца имҽханакит, ирыцҳарымшьеит ахәыҷқәа, иҭатәазгьы уаҟа ауаа. Сан, сан, иҳаԥсыхәои шьҭа? Мап, сыхаара, умшәан уара. Сан, ҳаԥсыр ҳәа сшәоит, бара, ҳаԥсыргьы ҳаицуп сгәыӷырҭа. Арҵәааҳәа абжьқәа еилалеит, аҳаирплан адгьыл ианԥыххаалеит, аԥша иаман ицон хара, аццышә ирхыббуаз ауаа. Ишьҭан аццышә рхыббуа уаҟа, еиқәараӡа ауаа гәаҟцәа, ахәыҷқәа, иахьымӡаз ашара, анацәа, изымбаз зыхшара. Ажәлар еизеит, анду амаҭа, ахлымӡаах ҟалеит уалаҭа. Ӡабулиа Аԥсны жәлар ирзеиӷьалшьоит аҭынч ԥсҭазаара. Аԥсны иқәынхо зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҳаб ихәыҷқәа инхаз еизыршәшәаны иаарганы убра Гәдоуҭа анышә иахьамардаз. Абыржә сара стәқәа инха исымоу срыкәыхша, уаҳа дара рыла бааԥс сымбааит, абыржә ирзеиӷьасшьо Аԥсны жәларгьы ирзеиӷьасшьо. Аԥсны жәлар аҿар хәыҷык имҩахҟьаны иҟоугь, амҩа иаша ианыло, абри иҟалақәаз зегьы, убырҭ зегьы, рхы анырбо аҟны иааган, аԥсадгьыл зхы ақәҵаны иҿызхыз, Убырҭ дамрахыла имыцу иҟарҵаат, аҿар ӷьацаат, ишәҭаат, икакаҷхаат, Аԥсны уажәшьҭа иқәыҩуа ахысбжь ианга аҵеи азин ихысаат. Хашҭра рықәым Лаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз зегьы. Ари амш Аԥсны аҭоурых аҿы еснагь алахьеиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.